la naturaleza real. Aquí tú ves las nubes y detrás de las nubes los árboles, los colores de la naturaleza. Y abrimos nuestro corazón y queremos estar en la naturaleza feliz. Pero en tu corazón tú sientes, me falta algo. ¿Qué es eso? Porque esta naturaleza son solamente imágenes proyectadas de tu mente, pero tú eres el Hijo de Dios, el Cristo, y la naturaleza dada por Dios es una cosa tan bonita. Tú eres lleno de paz, lleno de amor, lleno de vida eterna, en armonía con todos los seres, creado por Dios. Abre tu mente. Tú eres realmente la naturaleza real. Con tu paz, tú puedes dar a todos los demás en este mundo. Gracias.